Stores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumigite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Najua mimi natagomana nyumbani. Sawa, subiri. Niache basi tena. Wewe ndio umesababisha yote haya. Hebu subiri. Unataka ukimbilia kwa kitu gani? Wewe na utaratibu kule. Kuna wewe mbona unaita? Tulia basi mke wangu. Wewe umekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajamini kwa nini umekimbia? Na wewe wakunifanyia hivyo mimi wewe kweli? Kabisa? Nisamee kwa hiyo. Subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza nini? Nakuuliza unieleza nini? Unieleza nini? Sijui mimi nimekoma. Unieleza nini? Life got better. Tariki emerongo ebere na isatu likorokwa National Lovers Day bali mubwate abanchi ne mwanchaine kurengene litkuligia asimule na karibu ase Kionga chinsa ibere lakini tutarachiko chaka ekionga chinsa ibere ngo kumanya turenga Yesu gabwate abarokigwa 12 Yesu gabwate abarokigwa 12 no mata sabachi bagachi abarokiwa baiga 12 ba Yesu ekero obachiete gukwa ego bakwete amakweli amaruru igwa Simon Peter igo abambetwe agateba incheto moko mbamba buna omonenone asinginchiyo akabambwa gochianse mutukarigelinse amagoro akarigeligoro James oliengoronga James olia omonene akarusigwa umotwe yani akabuturu umotwa no wambenga kiye nkoro kunganiro ego akabuturu umotwe no yokoro kunga Yohana naro yorigete gitabu kya Yohana akarutwa ase ebiba ya mabuta agotogota kinento gyo kuminga mabuta ali osekende nkamaberati sengencheyo agarusigwa asa mabuta alia na chete akagota na ndaga kubaoteba sigesongo nga natural death
Andrew ere ekero achigukwa egenta akorete agateba na inche muri kombamba buno moneno na aringe sengenche yo akabambwa asenchara ya X yani akabambwa iga nchubune yo kakubeka yo koroko Philip ere gachikube kurwaiga ere gabambetwe buna ababandu baringe kurende Bartholomew ekero Bartholomew achigukere ere ega aruseti weli sanku akamanya kubuturwa umutwe garuseti wili sankwa akamanya kubuturwa umutwe oyo koroku Matthew nigo asambetwe wika agakwa yes imkate Thomas egenta korete ego abetetwe litimo asensemeri ya India oyo ndo korokwa nga James Olivier James moke gaitetwe asogwa kwa amagena nabo igo na gwakwa n'echinungu wika agasiria Simeon igo ere anachitwe no musaraba yani no musumeno anyenyetuga no musumeno Thaddeus ega kortek nere igo anyenyetwe no musaraba wika agakwa Judas Iscariot nigo akortek ere nigo engentete enteka matete watabanga Nathaniel ere kara asokobambo kwaye yani kara kurusikwa ega rusatuli sankwa yonsi pyo mubero mugima nanda kamanya kuriegwa agatebigu alibeke ayo naroto kumanya ntuto batebi ngai karanse kitoko yamanye kura chinsemo abuna chiatekire ime na isiko yagusi abasaki baito baya korekere babantu gukora eri kwene kinga onsi akorekanire buna aligeti koba lakini nende tutarachiko chaka asensebe yumanyero akorko Wilson Makori chenkoro komkate enoka aya naroto kwariganiri asikionga chinsebere obo ibimbu akabeira aragire bogacha bogasira chisese chikaende rusa bona ndere chachagire kutara okonyana mambie sese yabuni abamenyi babura bukwe murunganiria okobora komorende asensemeyo ngetie ekanisa asama gendro yenyagitari yari ukindo eyere nyagitari yekanisa naende tosigete mono naende gokora emirimo emiya ari ukindo Bakristo bekanisa yegi Adventista abari okindo korobekana litkulia rero asekelia babateba nogota sioligwa kwenibo yenya gitare ya masensa meyo. Na kama unajua mtu ni mhalifu, tafadhali pia sema. Sindio, mhalifu ajui mtu yake, sindio? Ajui ndugu yake, ajui baba yake, ajui nani? Mwesisi o township gotingia obolende asensema ya Kitutu Central Ward Kitutu Chache South imeye county ya Kisii. Enobe kanisa yegi Adventista asensemo yario kindoni golitko liarero barobekana asengencho yogoteba nogotaba obwasioko bomo nyekerogo obwensemo gose bwefilda ya South Kenya gose South East Kenya field asengenchi echibesa chenyagitali ya Riokindo Masaketo Daniel Ontiri niga kasensemo yonogotwariganiryo robotioriga Nasensemo ya Riokindo imeye wodi ya Bokimonge bunge ya Bumachoge Borabu e county ya Kisii. Ase mapema lero abamenyi bensemiga negati ya begenwa bekanisa yiga Adventista. Besokia na korokia okogeche gukwaba asenchira yokorobekana kwa mulembe aseboigo barokyo gotaiseneka kwabo igoro yenchira dispensary ya Riokindo ekogendigwa insi yoborai bwabono korengana na barabonigo bamomochia omotenerio bono we dispensary ga oyibo igoro mu president of South Kenya Eastfield yimanyekanete buna sekef Pastor James Ondabo asiche sababu chikubwatia ritangani wasioku tiboyo igoro yubutumiki wechibese asi dispensary ga kabere okolikwa kwa bakuri emeremo nigo kokoleka abanyakomiti batamanyeti nabakagerite buna byonsi be nigo begokorwa inse y'umutenerio yo
gatatu enyagitari iga yabeire kegochangirwa nonyenkuru ase serikali ye kaunti ya Kisii kolende bese icho tibanya korora iki chiakorire kane chimashine nchirororo chiaenenetwe n'abasamaria bayago chasinyagitari iga kolende tibanya gochirora asi chiachiete. It has come to the time wenyeji sasa we want to reclaim our glory. Hii facility ni yetu, si ya undabu, ni yetu sisi wanakamati. Akiitwa kwa mkutano anapuuza, yeye ako na kiburi, anapuuza akuti mkutano, anaitwa kwa DC mara mbili, aendi, anasema yeye ni president, hawezi enda kwa DC, ati yeye ni mkubwa. Mkubwa wa nani? Hii hospitali tutaifunga kama atoki. Umusubati iga nigaliberero kubwatekana no gukwama wechibese chae gwetania shilingi chiriwe 40 chakorete mirimo nse yubokurumi obukagire bogenderete ko enekiwa asinyegitari yeye igo nareta tunyagitari iga gasi ya mugondo ngakora mugondo twiwana ne teri busta kero motienyi ngakora mugondo chigaikeri 40 kero chekeri 40 ngo chigotebyo ndabu ngarende chibasiani chabire chinyinge ngakane aganseri gochinga agantebi bono mangana gutinya manyeti akero naendanka akaleta omonto omong'ao ntameti ase aruseti akarikanya gitari ngatigare family yane chandegete ase emiaka yonsi 40 echo na bono nchandegete goikera iga ngochikomonyora ngochikomosaba chibesa ontebi aeti nkomanyeti chimita chinkego kurwase dispensary ga omong'ina Lucia Nyambeki w'emiaka emenene nigo neraleberero nigo aregati y'abamenyi bari abakoro abo baenanete oboremo bwe dispensary ga ekagachwa bare no gosemeria ko gocha gokonya nonye n'abana babo kwenyorera nonye n'amabaga y'ikigasi otabona yonsi nigalimo mincha no gosemeri kwabo na nigo okori kuoko kogokoreka gwetera somurangu magega enyagitari eti yarenge yabakione nsabuka ekomiti nkuru yarenge bugirango komiti nkuru yari bubasi komiti nkuru yarenge bumachoge baikaranza bagamba asokorobekana okoiga kwa mulembe abamenya baiga nigo barobekana wikasi chabisi cha sekefa sensemo yomobera banantia masakara na gotera bakuburia omurandia James Ondabu anganyigwe kurwa igali molioka asense mwende asomokito buwikero murandiga chinga kiasanga negetaseni kyagetembe ukana chinkumecho nabuna nigo chirengete kumosareli lita omenta buna ebisieli mbigoire asonde bwensi ole na ingana gosokwe murungania konde bwensi kolende nigabege tomokia asugukine dispensary ga yario kindo tugune kanisa ntore tayari okwana ingana lindelions lilia litungetie ekanisa asama gendro yenye kitali yario kindo ejere nyagitali ye kanisa na inde tosigete mono na endeko kore memia ali ali okindo igo ebikoro binde byonsi bitali byo bunyasaye intubune kanisa toko bikana ekere itali arencherengia yo gukora mangana ye kanisa iga chabisi chitonjere wasi igo mobera wande bwensi anyino yotali bwe kanisa na aliga nirigoche kanisa abo liriswali linde lyonsi ngurubuterege teseni kyagetembe kurege ward ya Bokimonge imiye bunge ya Mumachoge Borabu ase kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri Roboti orurwa Daniel Ontiri ni gorogotira siriboli lituko ligota ine norengeretie buna obokurumi mbobwatete abarai bechikanisa ao ine norengeretie obokurumi mbobwatete abarai bechikanisa ao turikire goetera ase number 0726 44 7367 0726 447367 gose uterekere gwetera ase mitandao yaito ya Facebook Gatembe TV na bayo nabo uterekere gwetera ase YouTube Gatembe TV na Gatembe FM boigo na bago uterekere gose na bakonyora manganayo onsi gwetera ase API ya Gatembe asokwenda ase Play Store o download na ko install API to
ya Getembe Digital na boto nyora bipindi bito byonsi nekero twakore kurugabo nigo tokogenda ase ensemo ya kabere ose ase roboti roito rwa kabere ensemo yaba gaka kurwa ase ensemo ya borabu nigo bagikeirie kuburwa kuburendi ase ensemo yo buna omosekito Polycarp Okara aika ase ensemo yo na kutwariganiria roboti ruiga bagaka baiga barinsejeria aburi eri ubuya harimanyekanite buna borabu Elders Forum nigo besokire na kugendera kwimurunganire kubatikana muno kuborwa kuburendi ubu bukubatanirwa muno bwebi bwetugo ubu bwagende ko bukina samatuka bwangoiga anene asibwa bwatanirwa mu nabasae obo ibimbwa kabeira aragire bogacha bogasira chisese chikaende rusa bona ndere chachagire kutara okonyana mambie sese yabuni mo kumbe no mondo chete kumara kwa bakonyegatira na bana bange bichana abara baibi bakoibache bukato bachikonia chisikire bumba liko gotigera nyundo amabati na bako chomore echo baira bachikoni ese ngenjo botaka bwebesa bwabuchire kuregana muna baraboni ko bagendere ko baba kwimurunganira kubwatikanamo na bwego no gutiwa magiga ko magendero imeye wadi ya Nyansiongo yenyonekana mune wadi ya Nyansiongo gwikabono tebwati mu MCA nigo bagendere ko bakomobori umugavana we county Nyamira Musike Amos Kimominya libo kubanyura elio na barabo kwenyorera oborabu umugavana ito tanya kwigwikira gotebigwa lakini ngonya ndirie igure na ndi muntu no yonkaga nanga magendero na mange tobwate tebanga Nyamira yeito ntuli nyuma twachorete omurai lakini bona IBC kare to chanja ime yaturiro omurai bona totegete ko ligichi sei togambia IBC buna magendera taye kenyoreke miaka yetu akuri na nsemo ya gesiasa nigo besokire na komoa Omoske Freddy Okengo Matiangi okoboko aseganga yaye yo yabwatukirwe ya mona bange unanachi kurukie karego kiburayo bonene bwense asobocero bonene bumwako gocha kedi kenda go jakotoretera gusatoretera uburangeti usatoretera ubukuma usatoretera amabere lakini totageto ubwongosi obwororo ubwongosi obuya oburoberio obuya ekina kitwatagete nigo bamuganire boigo maraga oyu boigo oraririe eganga yayo gwesokia koita obote na kumwali baga Omoske Matiangi elio egesagukyo magusi kegambe igatenete boronge kabisa gateuna njeno muntu nyasaye karo muntu nyasaye tabasa kweburukani tuamasoro irere tigabasa kweburukani atene boronge na se county ya Nyamira nigo baganiria barai wochamo bunenchire yemo yokorigyo koiwanemeye county ya Nyamira elio kwenekia amagenderero abajumba abana boberete baikange batebye ne seneta abana mugenrebu batebye ngaki nkibono mokobuna mutago chamo mugambe toro Nyamira na omweli oye nigo bagendere ko bakubulia abantu kurwa sorogongo rwa gusi kubwata chikura engaki kerere ikibunenchire yemo yokwenekia egesagukyo mugusi na kerokyo kugamba kire asomwaka wechire 2025 mwana baito wadeivani mubaro itomente kade iginko reporteri gataseni kya wanjete kya Gatembe kuruchinseme chigachi wadi ya Nyansiongo imeye bunga ya Burabu county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara abaibuli nigo basemigwe kubatira abana babo ekero bari ne chinguru nekero bari bya osekero bari moyagera bacha gokiania chisegi ekero abaibuli abaiga barari osekende kyabanyolire ayaga niga kwanwa nomo ACC Township Dennis Ochieng Andrew Ochieng na sabiro kwabera asensemo ya Nyamataro ekero barenge gutingia olimia sensemo yo ekero ekyombekamo kiabwate umusangirekano oyebu mwaka musakito Dipon Asanya nigo atwariganire roboti origa Igikaro kia abanyakenyero banyamataro nyakobaria welfare ikyo kire nabagwatani gwetania chimibere nigo rero batwara okumerana
bune njira yemo yokubika emikakati yokugendereria amagenderero chinsemecho abo mubo bakwanira amange batebire nga nyora namangani chisukuru bikaba bwatera nasinga ngiyo tamo kanyari gokonya namangana school fees nonye nabo ogocha kwaba mobune welfare nigo bono kugenderere koreta amatunda maya yokoreto burabu. Nyakati za nyuma tulikuwa na kazi ya vijana, na hiyo kazi ya vijana ilikuja ikapotea. Sasa hivi vijana hawana mahali pa kwenda, ni kuroita tu hapo wako haido. Ile kazi ilikuwa inawasaidia, at least wanapata kitu yenye inawasaidia katika maisha yao, ndio at least hii uwizi yenye imechaa haikuwa nyingi vile saa hii iko. Kinyore Kenya mutari nyakobari kiagenderera tambe egekogera abo mu biga wagere nyoni binyungu byo gutindye byakoire ubo mayiga bana byakabeire. Chinga kecho omu assistant chief we location yewe ni gobono abori abantu kwerie kyano muroberio sha iliwe bakonyoro bugweni abwabwango chinga ki barase chinyagitari. Kwanza ukiregister unaregister na SHA. Ukilipa ile malipo yenye wanasema kama umeambiwa ni 300 400 kwenda hapo, ukilipa tu hivi unaingia kwa shift sasa ni insurance maana lazima tupeane pesa. Andrew Ocheng ni gare omu assistant county commissioner o township oyuboigo ikirana asegikarikyo nigoboigo aboririe abantu gutwara ukwigwana asichiamate ili gusiria amang'ana yechisegi chia maremo. Na mzazi alikufa ama mwenye shamba aliaga, kitu mnafaa kufanya ni nini? Succession itawasaidia na inaanza vizuri kwa urahisi. Unaenda kwa nyinyi kama familia, mnakaa chini mnakubaliana. Semona yweni gabori abantu kubwaterana ili gusiria ebikora by'obusaria. Na kama unajua mtu ni mhalifu, tafadhali pia sema. Sindio, mhalifu ajui mtu yake, sindio? Ajui ndugu yake, ajui baba yake, ajui nani? So nawasihi kwamba mtu yoyote ambaye ni mhalifu, ripoti yeye. Kama unashuku tabia zake, ripoti yeye, sindio? Obosemia no gochamo bune amatayemo na gusirana obogima oyo masoyomo. Engana basegeta koba asoyore no konyora wainse no yore no konyora kwa igoro nigo bagusirwa bonsi asubwamo. No twarego wadi wese binyoro biri tara bekanamo. Atwale welfare. Waichamo welfare ningia. Welfare ngo konyere no muntu olense. Ekera nyoriro bokongu kwanyora abantu bachiramo bakonyana. Ni kesi kukombo abe ona beko rahisi tulikulipe pesa yenye ulikuwa unastahili kulipa. Kulipotire kitasini kia obwanche tekia gatembe kuroiga sekinyoro kia nyakobaria kigutuku muchunya mataro imenye wodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South imenye kaunti ya Kisii ilitanya na igonkoro kwa Dipon Asanya. Iyo wano dipo na Asanya kurwa sensemeyo ya Nyamataro Kitutu Central Ward Kitutu Chache South ase kaunti ya Kisii. Nekaro omo Papa Francis Asira aba katekista ao kurwa ase kaunti ya Nyamira nibagendera kumurera litkeri na komo kwana buna nigarenge omorai bwekanisa oyibwanchete omurembe. Fatgad Gisemba kurwa ase kaunti ya Nyamira nigatwarira ni roboti origa. Aba katikista kurwase chikanisa ao kurwase kaunti ya Nyamira nigo bagendereire kumuinyura Pope Francis oyo usiretie obugima bwaye kabwate emyaka 53 na isana isato ase keria bakumuinyura buna omorai oyo bwanchete omorembe omorai ore na mabera naboigo omorai oyo bwate ogwekeya asoma letangoro mukatikisa Shadrach Kurande senta ya Tinga St James Tinga we kanisa ye Catholic na njini mbata usuni asengenjo yogo Syria omuraye ito Bob France mutangani gonko rambirambi ya nanche iga Bob France atumokaso morembe nyasamo timokiaso morembe awe ngusaba Kristo monspi tando sabera moyo gomo Bob ito nawe gatanda takuyari ganande cyo cyara mupako munyia
Nyasaye atwaga tunaenda turende. Kwa Baba Mtakatifu Francis kwa bere wote kwa samono mnaitwa ba Kristo ba Katoliki na Papa obere obwenge nchomono go chaso bo Kristo bwaito na ndo obere oyo bwenge chaso weke imono nyine karachete asenseito ya Kenya takane tigari erine na tarire yakane tigari enke yamenyeto bugimo boroboke encherende oyo weke no yore buobuya aiga nigo abakatikista abaiga bairire chingakeje na kuboria abakristo bonse koira chingakejiga na kugenderera gusabira omubere o Pope Francis erio otimoke ase agaya ongoro kwa Sisiria Mageto omukatikista ase esenta ya St. Alphonse Moromba Manga Paris pole nene ase osogosiria tuasiririe papoito bono igo sabanga Nyasaye mokonye amorabiri obusi bwaye na ndanyare komwari bagarigiya igoro Popo abeire gagotosegeta mono obomo obwanchani na mabera na ndo abeire gotebanga ntorusi obusi bwaita asomonene tugwatie Yesu Kristo amatukonsi bono kararire twasabire ngati mukasomorembe usabanga kitogenderete ngakiye agenderete before ataraire na seliraba togendere kumusabira moyoya litukoliria kubuka anyare kubaga gucinganere gucigoro boigo ebasabire abakatikista bonsi na boigo abasasiroti bonsi amo n'abakristo bonsi wekeya na kwegya chimbwa cha Pope Francis kyo wekeya chingaki bare orogendo rwense eyiga gusabana intwe n'abarimu n'abasasiroti baito tweke imono asoborandi bwaito agare Nyasaye aludusenia no bya Nyasaye bunyale korekana ayonzi ningo bari kuyakwana ekero kyumuyega bwekeragirio kenyangi kyomo katikista Shadrack Abuya korwase kanisa ya St. James Tinga oyo oroberetie gokora enyangi aze baboririe abakristo bande abo bataranyora libagari gokora enyangi puna nere buyana barabwo kubwatiraniwa puna enjira eyemo yokobange konyora omubere o Yesu Kristo wakira Nyasaye itombia mona sobwara turusiri na kwa mono nonye turase nyangi yoyo mtusadaraka no munginore Elvin Nyasaye bere gotolekanira bere goturwanirira nando bya bwarolekanira abakristo bonsi bechinjera jonzi teri abakatoliki bonsi asogoto bwatisiye nyangi yeiga na kubwa mono kare nyangi ali ntuyakabe go jasichinka nanto sabira abami ntobatara kole nyangi Nyasaye baigorere abarobanyale gokole nyangi no mogoko ne nyangi no mochengo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Iko ripoti ya Gatembe Korwase County ya Nyamira Jefat Gadi Desemba Bio mono fadga na intu motebi mo katekisto ekerako bwatani wase moyego ibwe nyangi twamuganiria mabuna Gatembe Television na ase yo asa robotioro na robotoira ase nkwana yiritko kurwa bunko ganda toska na kama unajua mtu ni mhalifu tafadhali pia sema. Sindio? Mhalifu ajui mtu yake, sindio? Ajui ndugu yake, ajui baba yake, ajui nani. So ninawasihi kwamba mtu yoyote ambaye ni mhalifu ripoti yeye. Kama unashuku tabia zake ripoti yeye, sindio? na karatwa chire ase enkwane yo toche semester no bachire chinyinge nande na bonte getego chipunguza ke bekwara nyenjo mogoli kagaiga na bo mokora kananga ego twabanyenyera gere muy gore enkoro motebe ekikero ngochakira na Robert abanta abange mukate ekikyagera abantu babeera abakurumi kolende abarayi mbaleo abaikeranu Pastor Robert Aroni kurwa Hora Tana River. Thank you. And then walayi bukurumi mbo koera pi na tusaba
wa oyakorwa Rech korwa Lolgorian. Then Gideon korwa chinsemo chiri chenya bituna tabanga tigabarai bechi kanisa batigwancha chibesa nga chibesi chiga kara bantu bachenchete na ki Judas akorwera Yesu. And then sio swali, they are more, hiyo sio swali hata, they are more corrupt than the world, au kusema jina lako. And then yes, monochinga ki chieme chango ya magacho barai bech kanisa ego bale bobe ntarata bangana pastor tota abarai bons bina mukato batru murai bwe kanisa ego njabara tin mukurumi bes kanisa ya abutinyo. Jackson Samoka Koroironde birongo abantebe nga kichi kanisa no abantu batameire asubukurumi. Okay, bigo twata chikanisa nturgo tabakanisa ki chikanisa chons ndekorga mkate boire Alice Wairanda ubukurumine chikanisa boiranete tumanye dia kwani adro chikanisa. Okay, Alice aikuwa personal. And then Kevin Kurwasoko abakurumino obe bisete chikanisa ime. And then oyigaga gotebanga inche no mulisa Jeremiah Onsongo abali bechi kanisa abande n'abakolekanuko tali bonsi. Oh, yes, thank you because of that. And then yoyiga Elijah Makorikorokera PAG Nyacheki Biblia inasema sio wote wanaoniita Bwana Bwana wataingia ufalme, watauona ufalme wa mbinguni. So kwa ufupi ufisadi umo kanisani. Dio kumariga on the na grace kora chinsa mchenya makoro sokobe kanisa tiye tabati bukurumi. Oh yes. Dianti rabu ganda go chindi kerago etera ase 0726447367 0726447367 ine nolengere tubukurumi mbole ase chikanisa chetu tawate bankanisa kiae kanisa iliogochi ndorate bankanisa ki obukurumi mbole ase chikani mono kurwa ase abarai bechikanisa tulikere gwetera se number 0726447367 nero enamba yaito nabayo nabo tulikere gwetera ase YouTube account yaito Gatembe TV na FM nabayo Facebook Gatembe TV nabayo ko konyolia nga Gatembe television bona gebwate app ya Gatembe digital okonyora mirobiri yete yonse bino bona mangana amaya kyonge kego kanyora kera ekamo buna kere asi kego tawatenge kyonga ntutuko ya sangerele onspi kurwa sare karago tolikera gabo bado tunakuwa tuna soma zote kusikarubate yapo yu nabo okolieri kikendete na mangana atokwana nga kero monto na yabwate ons toska gekora sika geteri tambe ekaro to akoroba semi koganrande na maya kosekyonga chinsa ibere kuru kwa mkate noka Magaka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo dorome, ninjo mangana man, ninjo mangina ninjo. Kiao nkunyunyu kiabande mosongore igoti. Na humu kusiata na kiao nkunyunyu ai wono bwe yani bwe garere tie bintu tutagitio kiao tutagitio ndakune lakini ye byabande birobi no kona osongore igoti kuchibi uchumu chuju bande muina buno oli tinga kikeliwa no kerali kigento kelinkera liga kiao nkunyunyu kiao kara tutagitio ndakune engencho nere ngabune yese mechigoeta goeta ngae bono ayo tagete ebyabande byoko tagetai nabonga buno oli ole goseno buchio yae bono tageto na koragel gulioka aya bono tutagete gwe kolera no angeti ja tubwati no kende kiao nkeyo bwata bono byabande byoko semereti no beke oli kiora ansa kweli oli kurubono mungi no oli orali dio ikaransa go zango zono mwako kakanyete goseningo ngabono ekiaye nkunyunyu kiabande osongorete ligoti kabena kiyo nyanga no twara kelio bwata utotenga no bwate toisane geti era getesa abantu bali batali goisane kana ndi batagete byabande Magaka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo dorome, ninjo mangana man, ninjo mangina ninjo.
Uhuru Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa bigakurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyo kwarigania na boigo cyo tebererie kindi gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asa mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Karibu na indi na ngukubuli asiri tukulia lero ine obukurumi mboro gati yabarai bechi kanisa echi asetoko genda ine bokurumi mboro egati yabarai bechi kanisa echi toko genda tulikire gwetera ase namba 0726447367 0726447367 na karwa turikiriga abu na botirika boy gwetera som mtandao oito Facebook Gatembe TV na boy na botirika gwetera ase enchira ya YouTube Gatembe TV na FM tani abu na bokonyora mangana ya gwetera ase a digital app yaito kuru ase Play Store and then install ekero okogendo chiga Pastor Silas Magotondo chino gotanga mangana amkate okwa ya rusi na ondoche la mekna naumio kura chinsa mochicha stenimiwa baonte binga mkate abo noeke ungabono abo asogwa kwana noeke unga kyobukuru mikere yes Commissioner Lucy aonte mkate ayego koboli enige ntkwanga ulo siko tango gwate babona news tokole gekwera antonalet kero tokogenda sensemo ya aliato kwalgene mugabana we county ya Trans Nzoia nigo agenderere komochigwa gusikoragwa ebyara ase kelia nogote babuna emenigere bobe ekero agency ite ya Kenya ekona na ebibande kuchia sabantu bali bamenyete ne chimbebe chinse ya Kenya. Kenyans who are unable to acquire national documents like national identity card and passport. Mr. Speaker, I am shocked. I am shocked when I saw a governor in this country, in this Republic of Kenya, Mr. Speaker, shouting at the top of his voice from somewhere in Mount Elgon or somewhere there in Trans Nzoia, saying some Kenyans should not be given the identity cards. Mr. Speaker, I came to realize
The training of a person is very important in life. And the way I'm getting trained in this house, Mr. Speaker, is what has made me serve the people. Mr. Speaker, some of the people who have gone through the provincial administration, who have served in that region of northern Kenya, Mr. Speaker. I started training you when you were a councillor. Kabisa, Mr. Speaker, yes. In Malakisi. You took me to Malakisi in 2005 so that I can interact with the public, you remember. Yes. Mr. Speaker, a whole governor stands in his place addressing a gathering of Kenyans saying that other Kenyans must be discriminated against. Mr. Speaker, I know the governor was a former PC or a former DC, and I know the culture that goes on when you are especially posted to northern Kenya, where you have to be paid for you to give somebody's identity card. And that's how some of them have made their money, Mr. Speaker. That is a colonial mentality. That man does not deserve to lead anybody in Kenya, Mr. Speaker. It is... I myself, in 1980, when I was going to go out, give me another 5 minutes, because, yes. When I was supposed to travel out of the country, I was supposed to fill a form called P7 for me to get a passport. And it says, to be filled by non-indigenous Kenyans like Asians, Arabs, and Somalis. Now, when you tell the residents of Wajir and Garissa and Mandera are non-indigenous, who is the indigenous community to Mandera or Wajir? Are they Kikuyus? Are they Luos? Are they Luyas? Are they Subas? And you claim, and you claim these people, this is part of Kenya. You're not saying that these are Somalis, let them go to Somalia. The DRC has suffered more than 6 million people dead. That problem started with the Banyamulenge, if you remember very well, when Mobutu Sese Seko said, you are not Zairwa, you are not Congolese. Go to Rwanda because you look like the Tutsis of Rwanda. And they went to war. And that war is still going on right now. The M23 you're hearing about is as a result of the problem that started that time. 100,000 people who are discriminated can destroy a nation of 60 million. Wapare don't have any other country. Let them be given their citizenship. Let's protect our country and our nationals. Because nobody is going to accept to be discriminated against. Natembeya belongs somewhere else. It does not belong. Murai bwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nigo lire okwigena kwae buna omoroberio sha no chikugenda gokore buya asinsi ya Kenya. Niyanko ya kwana ega imeyensi ya China. You may also want to know that we have rolled out our universal health coverage program, commonly known as Taifa Care or SHA. And I was looking at the numbers last night. I get a report every evening at 10 p.m. And yesterday, 55,000 Kenyans registered. On average, every day. On average, every day between 45 and 60,000 Kenyans register. For the first time, people who have never been on health insurance are experiencing health insurance. In the past, NHIF was reserved for people who were either salaried or they were in a position to pay. This time round, we have rolled out universal health coverage, a matter we have always wanted to do. I remember the NAC administration wanted to do it. And I remember we tried to do it under the Jubilee administration. And we couldn't manage. But I'm very proud that this time round, we took time, we changed, we created a legal framework. We took almost 2 years of planning, crafting the right framework. Na ntarachi gokora nkorigera SMS berisa toiga echio unagwatuma katobol ngaine neke negosino roche gosino lengereti obukurumimbole gati yabarai bechikanisa cheito asetogochi
machibago kwangu yatamagwetera 0726447367 bukurumi mbole chikanisa korende nelieta lia nyasaye likoramwa na gusaleria omurai nelieta marisara korokemera and then oyo agoteba narige goteba oyagonta inga Mr. Ndavi is doing good. Torus politics kando, totiego chigabu. Thank you mkate, Rio Kindo resident. Nagata kurugabu, na ondo chayande gasoa. Obe kurugada singenchi tuaboli. Tutuatumeka example tumae kubolia ayande. Vile inavyo endelea. Okay. Davi kurumarani, ota mkate, some church leaders are so corrupt they hide in churches since they cannot be suspected are rotten like the case. Okay. Shila kurwa marani mkati kione kene abarai gete babeire bobe nichibes pakaba sacha baito bangire ntoga nda chikanisa asingencho yubukurumi bole ase chikanisa. And then oyo kurwa kianungu onte binga tote batiri taliao karo tote batiri taliao korancha tiniko soma ontenga please repeat the ways which the disciples of God, of Jesus died. Kina bongo chako irorera. Mauricia, Vincent Menta, Kurarigoma. Akoboli areg. Ekebono de tu achire pasono. Karatoko be kurugabo. Monto, tinigo kwana monto. Karotabu atiri swali. Bacha koroirondi, bukurumimbo chikanisa imekuwa wingi. And then masi kurualia masi weekend watabanga ayego kubuli machibu bile inavyoendera bro yawe ontabanga kuronya parafo na bobo kumete ase chikanisa Dr. Donald kuronya mira mongoni bukurumi mbole chikanisa Kristo atoboli Alice Wairanda kwa kwana anda watabanga ekworoki obukurumi mbaro mkate no bayiranete aiga oyiroz singenchebiro ngantire nkorere gabo wikanande chinsainye ekero tora gandre korwabo alitwatigalia na yandamange na singencho mu director ona karira ontenga mkate masayako ya misha sokora egara togende korwa abo omwensi abasaki baito asemwa beta koronyamira Kisii Nairobi ne chinsemo chitetana na biamona ase onsi oenga sesemo imanyirio akoroko Wilson Makori nchinguru kwa mkate enok votkovia toska. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuragani wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora wekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores
The people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.